Chicas, aquí les tengo la tenaza rotatoria que les va a cambiar la vida. Bueno, yo les cuento que esto es lo más fácil de usar en el mundo. Lo único que tienes es que poner el pelo y te va a hacer las ondas, los rolitos, los risitos por ti. Súper fácil, súper recomendada, me encantó. La estaba esperando desde hacía días porque estaba viral aquí en TikTok y yo quería tratarla y bueno, me llegó ahorita mismo y la estoy probando. Después me voy a hacer el pelo completo y les voy a enseñar un video de cómo quedó los resultados. Y aquí en el video pueden encontrar el enlace que los va a llevar a la tienda donde yo la compré.